Selamat pagi teman-teman. Ada yang aneh di dalam printer. Coba kita lihat. Ada apa di dalam printer ini? Suara aneh-aneh. Kosong. Tidak ada apa-apa. Coba kita lihat di bawah. Jangan sampai ular teman-teman. Apa ini? Loh. Sudah bersarang di dalam printer dan kabel-kabelnya pun sudah rusak semua digigit ini. Ternyata bukan ular tapi tikus. Wow. Ada 3 anak, comel-comel, lucu-lucu dan menggemaskan. Waduh, ini printer rusak. Anak tikus. Dibuat sekarang di bawah sini. Teman-teman, kita ngeprank.